guys, welcome to Job Studios. It's Magvesh behind the mic and we on Job TV. Clearly no man on late nanga. Iwes khapkhapha velokon ba ngabelithi ndiqilili ngoku ngayiphekanga. Yekse. Sister unjani? Siphila njani wena? I'm so good man. Umhle kakhulu Quite gift man. Ukutya yabo. Sisonke sinenza. The meal full package. Yeah, kasazi sengosister man, sister ngubani igama lakhe, velaphi kwaye into onazithandayo, udume ngantoni, waziwa ngantoni? Ngithetha noMivuyo Mvenya, hlala extension 15 Butterworth, Eastern Cape, South Africa. Location. Ndina 17 ndifunda apha eRevival. Ndithume ngoJiva, ngicula, sesibalo kwam lapho ngijongile ngibona nje entertainment. Sesibalo ivese ucwala same time. Uthi sihleli noChomi qha idark chocolate. Kaloku sesiba kaloku the darker the better, the sweeter the juice. Yeah. Supposed to be like that, you know. That's all, man. It's nothing exciting. It's just that I'm just into media and then media. Okay, so Yeah. you're media person. Yeah, But you could even do modeling, presenting. I would, but like in modeling care for shame. Because the plus size and fit. I will class as bar. Yeah. No, but fly over the benefit, not just summer party. Yeah, Winter. So I'm like winter mhlambe. Summer still. It's a slim. Yeah, kasazi is like uMivuyo uqale nini uzibona ba like you becoming a dancer like ubone njani abantu baya react every time you just get on stage uqala dance? 2014 KHS, yeah. Yeah, So you know, besinale guns down like busy isikolo biking, so it's like a battle, jive, poetry, everything. And then for my school, kwathiwa mandiqale mna show for KHS, and it was like so how represent KHS? So that's when I noticed about okay, no, I'm good at what I'm doing, and nasekhaya kudala ke and then every year ngamandi performer by KHS, performer. Okay, like kukho eza carnival phe esikolweni. Yeah. So kubekho ne dance battle ezithile. So ngiqoma no let me enter because ndizithembile ngale ndenzayo. So yakalo. So it was 2014 kuze ngibamba okay. Ndiyayithanda le ndenzayo. Yeah, ne. Wena ngokukhulayo like ungumntana esikole KHS like you don't know ucinga ba uzawuba eqoma. Yama ngidlalela ba into ethile because uJive uqala ngabona ngo2014, which means ngo2013, 2012, 2011 there was something you aspired to be, right? Into lo awusoloku sithi I dream yami kuba yilena ngoku uyabona hani man count ungathi ushiyo uJive. I think yilo. Yeah, ne? Awubona iqoqi. I didn't feel one's law, but like as time goes by, I change on subject. Okay, it's not gonna work out. But after that, I have one okay, fluent IT. Yeah. Okay, I was good IT. But then on that was since I moved here, I say as a subject. Then I man figure IT. And only teacher As teacher, I So technology is not educational well done, because we've got even more than 4 schools. I don't think there's no computer lab. Yeah, so and going to khalelu kwenza IT and would get inspired this call sitting down. Then what after is bonelo okay, we are bona mosine option up. I ndifuna le IT yabo. Xa ufuna le IT udiscoverisha yenye into ngayo in 2014, which is me being a dancer. Dancing is money. Dancing is a job. Ochomi badla imali. Usomizi simazi through dance. You understand? So when you understand about discoverisha le nto i-worth of value kuwe, why wabona ntoni from dance? Okanye why wathi mission yakho ngedance ufuna ibe yintoni?
engxaki kuba laa nto xa ufumana ii-praises ezininzi ngento oyenzayo. So now you get motivated and then uqomba, no man, let me do me proud and other people proud. So aqomba ke i-dance ke ndiyithanda nyhani and akusuba ke ndiboniswa ngumntu othile. But like kuba like okay xa kudlala igqom kulapho ndizifila khona qom yabona ke ngoku nantsi le nto ndiyifuna. Ndizithongo lakho. Yabona igqom the minute ndimamela igqom ndizosole ndimuva. Awukwazi uma nje. Andizuma nje kukhala igqom, like I always move. And uziqonda at some point again abizwa igqom queen. Yeah. Oh, okay. Yeah. Which means isithula neXhosa Gqom queen la. Funeka sikufakele igqom music ejaha usibonise uba igqom xa uyiXhosa queen yenza njani. Umkhulu esaziyo is in Durban. Yabo, Queen like ubani. So things we do. Yeah, she's the Queen. Yeah, uzinhle kwaYimani. Yeah, usasho la. The title ayo ya. Everybody has to fight for the title. Yeah. So if we bring up here by 1 point, they said. I didn't say that. They said. We have to discover. Uba yinto lenza abantu bathethe. So wena masithi ngoku yintoni onathi uyinqwenele ngedance yakho? What is it that you want? Ndiyabona uba ngathi kuthi nje ngale dance. Yabo? Yes. Uqonda like every day isixelela ba excuse me. If andisebenzanga ku-Afrotainment ndiyazihamba nalondo. Is it per se uba ufuna usebenza nalo label okanye umhlawumbe ukhalela ufumana isupport efana naleya ye-Afrotainment? Yeah. So then ufumane exposure as well. Ingase kube njalo, not that ndifuna usebenza noTira or anything, but ingase ndifumane i-respect abayifumanayo eza dancers zika-Tips mhlawumbe bo. Yeah. Like andithi uSigaqa siyambona mos siyabaseleka singabantu bayijive. So ingase kube njalo. Not okay. It's not like I'm being rude or anything, but like uSigaqa umnika respect eninzi for okay, let's say uzinhle kwaYimani ewe uyithi uyiGqom queen ne, but the thing is there's a difference between ukubhinyoloza ubuya understand wenzamthini nokujive ubone into ejivekayo, not like ba oko ubushukuma isinga udlala ngempundo ayojive leyo akokujive. It's like dancing for R&B but wafaka ke ngoku iGqom. Yebo, so it's not really exciting xa unjeya umane usenza into eyi-one man. Like uSigaqa man ududunyele xa umjongile
Yeah, but equal attracted like he's big, but still ingathi akamvumzimba wakhe and Gqom basikile. So it's like that, man. Continue. If you had the chance, let's say Jahab invests into a movie brand. We tell you to develop it as a quick dance. You understand? Eh? Tell okay, when we lead the dance crew, we need about by 8 in class. Then we organize the shows, and the budget because irrespect, is an oxidant. We respect us, we respect her because we see each and every day. Do you understand? Yeah. So when I don't know how he ends up, what would you say with dance actually back at home? Like, hey, because this is the opportunity. Because all you need to learn. I just need support. I need people who are going to guide me and make sure that you're elevated and you're at level. The bonus need dancers as a case so now you've already got the platform. Always back at home is a dancer as well. Omnye uqembu uyidancer but wenza la yakho yefoni yazo yabo uthini ku sometimes akuyenzeka umforce into angafuni uyenze bo. So I feel like ngamnceda again confidence because surely confidence le ingekhoyo ba makave sikaziveze ajive unenhloni so like ingase ngiqala imbuildise I-confidence. And then ngoku akwazi ukujoga nabantu xa ejiva because uyayithanda kakhulu kwabazifihle ebantwini because if bengazifihle bangazuyikhathala not that ndithi andikhathaleni ne but i-one problem lack of confidence yabo so we're just going to overcome loo nto ke ngoku and then ke ngoku uzawubona mangathini uzayibona uba okay no ndiyayithanda le nto ndenza apha yabo so it's going to be like that. Abafanyozayo ke nababhinyolozayo ke ayindingento yabo ayindingeni mna bohoyo ke kumnikazi wabo yes. I'm sure a whole lot of people does it, mhlawumbe asibulisa abantu base-KHS yabo ngoba awukuthi awufuna hey hayi mabahlala kula ndaba kuyo generation nesidingo nomuva hayi ayizani no mabahlala kule ndaba kuyo ubuhle uluhle sikhona zimkhitha nozodwa bazimbala abantwana bazimbali usiphokazi siphosethu uqhama uqhuma uqiqa simi Yolanda bazimbala abantwana bazimbali